E promé punto di prioridat, ora ku hasi un investigashon den pueblo, ta e preokupashon tokante di kosto di bida. Mirando ku kosto di bida ta haltu tur kaminda rònt di mundu, mirando ku ora ku pandemia a kousa un shortage, un eskases di diferente produkto, transportashon a bai laira, petroleo a bai laira, tur esakinan a hunga un ròl i a impaktá lokual ta preis di produktonan. I nos sabi ku nos isla ta importá tur e produktonan aki i inflashon tambe. Si ta algun di e puntonan ku gobièrnu lo bini kuné pa akapará ku e kosto di bida, ta dor di amplia e kanasta básiko aun mas di lokual ke ta kaba. Lo menshoná despues kual e produktonan aki lo ta. Tambe lo habri posibilidat pa importá karni for di Colombia. Esaki ta algu ku ya ta bezig kaba, tin un proseso ta andando i nos ta spera ku gobièrnu por konkretisá esaki mas lihé ku ta posibel. I tambe yuda komersiantenan baha nan gastunan di importashon pa asina nan por baha e nan gastu di e produkto. Sin embargo, mi tin ku bisa si ku realistikamente gobièrnu, mirando e puntonan aki, ta dunando puntonan hopi fuerte pa por yuda baha e kosto di bida. Sin embargo, ta keda atrobe na e empresario pa ora ku su gastunan baha, e pasa esaki pa e produkto, pa asina einan por bira mas aksesibel pa pueblo. Naturalmente for di kinan ta hasi e petishon aki ku ora ku esakinan tuma lugar, e komersiante por koperá i yuda pueblo ku esaki tambe. E di dos tereno pa mehorá e poder di kompra di nos siudadanonan, por ehèmpel, lo bai sigui oumentá penshun. Penshun a wòrdu oumentá desde 2017 kuater biaha pa un total 14.7% i tambe ya Minister Dangui Oduber a anunsiá ku e lo bai oumentá penshun un biaha mas. E SVB lo sali i bisa kuantu e porsentahe aki ta. Ke men ta bai sigui oumentá e penshun strukturalmente pero tambe responsablemente. Lo sigui oumentá lokual ta e sueldo mínimo. Lo sigui oumentá ònderstant pa esnan ku limitashon i pa mamanan soltero, miéntras ku gobièrnu ta sigui yuda e mama soltero pa haya trabou. Tambe lo baha e loonbelasting, esei ta un di e ideanan tambe, ya ku tin hopi mas espasio finansiero, mirando ku tin surplus. Tambe lo baha e loonbelasting pa asina mas plaka por keda den e kartera di e trahadornan. Baha tarifa di koriente, introdusí supsidio di energietoeslag, un toeslag di energia pa famia den nesesidat, pa nan no keda sin awa, sin koriente. E energietoeslag aki ta konosí na Hulanda. E ta un konsepto ku ora ku e preisnan di petroleo sali for di kontrol, Hulanda a bin ku un lei pa bin introdusí e toeslag di energia aki pa asina e yuda e poblashon akapará ku e gastunan ku ta ta sali for di kontrol. Gobièrnu e ora ei tambe kier bini ku un energietoeslag pa asina yuda esnan den nesesidat pa nan no keda sin awa, sin koriente.